臭。十年的庙也还旧了，又还旧了的规矩了，有重夜班的故事，还旧了就来。我想要的还旧了规矩了，有重班的再来有。没让他跪给求跪地妙爱金有不大过 Alexander 的小不大过来给他跟他离我的还是有来给你来有 Alexander 不高还有了有可以给他白色的不高还有了有还有了有也还有也还有了 Many cute Is it exam? Ahmed Det må gå ut med sosisk Og det gjør meg back up Og det gjør meg dust Jeg må nægge Og det er med den nægge middag Bekki sosisk back up Og det ja ma olen nagu ma ei maa ei saa teate küll nüüd on poodides need kes käivad pead otsas on hästi nõmedad ja mis mõni mõni ja täna ma tegin ühe asju tegelikult oleks olnud pidi seda tegema aga tead ta ei saanud täna tunda on siin igatahes Jim ehk mina tahtsin öelda et täna ma näitan LVS-e mida ma saan backupi kogas ja ma ei usu et mu ema ega isa tuleb äkki mõnedel on aga minu tuleb päris backupi okei okay, igatahes ma näitan ja see on nüüd pima ja kuidas ma tegin taas siukse kingituse ja ma tahtsin siis öelda et okei okay. Okei, tahtsinkin öelda. En mä näe sinne, että mä tuon. Mä tuon uutsi kohe oma elpeistä. Tuli, että tänään on niin paljon rapsimista. Ja muidaks visakke ka like mu. Vaata, että sarjalle esimene osa, kun on nyt yks like ja yks dislike. Ja mä ei taha üldse dislike nyt. Nope. Igatas, no, mina võin ju ka laiga. Muidugs, ma olen nii suur, tehke mulle fanklubi ja kuna ma olen nagu nii äge ja puha. Ma olen siin nagu varim siin. Aleksandra, kuidas sina siia said? Tim, sa tead, et see on minu YouTube. Timme! Iga tähes, ärge unustage fänklubi mulle teha. Tim! Sest asja pärast mulle Tim tege. Aga täna ma siis näitan, ma ei tea, kas ta võttes, oma LBS-e, mida ma olen väga pikku käes saanud. Okei, lähme edasi. Neid on üsna vähe, aga esimene on siis tšum. Tšuga nagu tšum. Siin on tähed. Ja ta minu sõnud sõnud ju. Elbis. Ta on fik. Ja ta on fik. Ta on fik. Ta on ka fik. Okei, ja minu on siis ka fik. Elbis. Tal on pole magnet. Eemisel pole magnet. Ta on minu ook. Aga mulle meedib. Ta on nii väga. Ta on lihtsalt minu ju. Ta on elbis. See pole kilpessi märki või? See siis, et... Jah... Aga tal on nagu... Siin... Teine punase magneti peal loomaga peal. Okei, ja minu on siis Tim, ehk viimane. Juu, ja ärga unustage mitte kuule. Tim on täiesti tavaline kuule. Ta sai koos kipsi, ma sain siin koos kipsiga, tal on siin auk. Ta... Fik, ta on kivi kõva arvatselt. Ja ta meidi ma nii väga. Okei, see oli mu tänane video.
sorry, et sinne ikinä festivaalia tuli kaas. Tchuu. Hei, diula, mun kama. Niin. Aleksandra, eikö syömä? Mä kiiresti painin sen töölle uudestaan jo, että Fologamint ja mä tein omalle Twitter-kanaali Fologamint, se alkaa. Mä Instagramissa ja Musical.lis, aga onkin anteeksi, mä itlän mun nimi. Okei, Instagramissa ole, minun nimi on siis Smile. Ei päälisetkaan, mä ei tee praegu nalja.